Kecamatan Syamtalira Arun, Kabupaten Aceh Utara, Provinsi Aceh. Dalam video kali ini saya akan membahas terkait modul 3 sesi 4, yaitu mendukung ayah dan ibu untuk memberikan stimulasi pada janin. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur mari sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana oleh Allah telah memberi kita sehat badan dan sehat pikiran sehingga kita dapat bertemu pada pertemuan kali ini. Gimana ibu-ibu kabarnya, sehat? Sehat. Alhamdulillah sehat ya. Keluarga di rumah sehat? Sehat. Alhamdulillah. Anak-anak gimana Bu, sehat? Sehat. Sehat. Semua sehat ya Bu? Alhamdulillah. Apakah ibu-ibu ada membawa tabel janji diri? Ada. Ada ya? Ada diisi ya? Ada. Ada. Pada pertemuan sebelumnya, apakah ibu masih ingat apa yang sudah kita pelajari? Ibu Julia masih ingat tentang pertemuan sebelumnya? Masih. Tentang apa Bu? Untuk perawatan anak-anak, memberi apa yang dia perlukan di sekolah, semua saya. Ya, bagus ya jawabannya. Untuk Ibu Amrina, apa Bu pembelajaran pertemuan kita sebelumnya? Mendukung perawatan sehat sehari-hari ibu. Ya. Nah, ibu-ibu, pada pertemuan sebelumnya kita sudah membahas tentang mendukung perawatan sehari ibu. Apakah yang sudah ditulis di tabel janji diri itu ada diterapkan? Ada. Ada ya? Ada kendala ibu saat menerapkannya? Tidak ada. Nggak ada ya? Alhamdulillah bisa semua berjalan dengan lancar ya. Baik ibu-ibu, pada pertemuan kali ini kita akan membahas tentang modul 3, yaitu pencegahan dan penanganan stunting melalui pemenuhan kesejahteraan ibu hamil. Pada pertemuan kali ini kita membahas sesi 4, karena pada pertemuan sebelumnya kita sudah membahas sesi 3. Sesi 4 yaitu mendukung ayah dan ibu untuk memberikan stimulasi pada janin. Nah ibu-ibu, tujuan diberikan materi ini nanti diharapkan ibu-ibu setelah ini bisa belajar mendukung ibu dan ayah untuk memberikan stimulasi pada janin. Kalau ibu-ibu sekarang tidak ada yang hamil, ibu-ibu bisa menerapkan ini pada keluarga di rumah yang sedang hamil, ataupun bisa juga diterapkan pada tetangga misalnya yang sedang hamil. Nah, ibu-ibu, di sini adakah yang bisa bernyanyi? Ada. Ada ya, Ibu Julia bisa? Bisa. Ya, coba Bu nyanyikan. Aceh tanah lun sayang, Aceh tanah lun cinta, Aceh tempat lun mati, gegata lun cinta, Aceh tanah aulia, Aceh tanah pusaka, Aceh tempat lun mati, gegata lun cinta. Setelah ibu-ibu mendengarkan lagu tersebut, bagaimanakah perasaan ibu-ibu yang dirasakan? Senang hati. Ibu Amrina, gimana perasaannya? Senang hati. Senang ya. Ibu Murniati? Sama ya. Ibu Yusna ini? Senang. Senang ya. Saat kita mendengarkan lagu yang lembut, maka kita merasa senang, adem ya. Apalagi kalau kita mendengarkan salawat ya, maka hati kita lebih menenangkan. Nah, ibu-ibu pernah atau tidak ibu-ibu bersama suami saat kehamilan, ibu-ibu memperdengarkan janin misalnya atau bersalawat ataupun bernyanyi ataupun berkata dengan lembut. Adakah dilakukan demikian? Pernah ya? Iya. Nah, ibu-ibu, dengan kita memperdengarkan atau menyanyikan lagu-lagu ataupun bersalawat seperti yang kita bilang tadi, dan mengucapkan kata-kata yang baik, yang lembut oleh ayah dan ibu pada janin, itu adalah salah satu
memberikan kepada rangsangan pada janin. Ketika janin yang dirangsang, maka di situ akan membentuk pertumbuhan ataupun perkembangan pada otak, sehingga bisa memberikan kecerdasan pada anak. Baik, ibu-ibu, sekarang saya akan membagikan kelompok menjadi 2 kelompok. Yang pertama yaitu kelompok Ibu Julia dengan Ibu Isnaini. Kelompok yang kedua yaitu Ibu Amrina dengan Ibu Murniati. Oke. Nah, kertas sudah saya bagikan ya Bu. Spidolnya juga udah ya. Nah, tugas ibu-ibu sekarang yaitu berdiskusi apa saja bentuk stimulasi yang bisa ibu dan bapak berikan. Jadi diminum pada diminum pada Jalan pagi biar sehat. Makan yang bagaimana ibu-ibu sudah berdiskusi? sudah. Sudah ya. Baik, untuk kelompok pertama bagaimana Bu pemberian stimulasinya? Perdengarkan selawat dan sambil mengelus-elus dan mendengarkan bacaan Al-Quran. Nah, Ya, bagus ya Bu jawabannya. Bagaimana dengan kelompok 2? Bagaimana pemberian stimulasinya dari ibu dan ayah? jalan pagi-pagi biar sehat. Oh, pemberian stimulasi jalan pagi ya untuk sehat ya. Bagus sekali jawaban ibu-ibu. Nah, ibu-ibu sekarang kita tepuk mantul ya. Ya. Tepuk mantul. Mantul, mantul. Mantul, mantul. Mantul. Iya, bagus ibu-ibu ya. Baik ibu-ibu, itu materi kita pada hari ini. Dapat kita simpulkan bahwa ibu dan ayah bisa memberikan stimulasi pada janin kapanpun dan di mana saja. Kemudian bentuk stimulasi atau rangsangan yang bisa ibu dan ayah berikan yaitu berupa bentuk sentuhan, suara dan cahaya. Nanti jangan lupa ibu membuat tabel janji diri ya. Dan jangan lupa ibu terapkan apa yang sudah dipelajari pada hari ini. Terima kasih atas waktunya yang sudah berkesempatan untuk hadir pada pertemuan hari ini. Semoga kita dipertemukan di pertemuan selanjutnya. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.